Tini hiba jaiga jaiga rogo lutpat dukan virus ni bumung wngkha de borok. Sobo chaya, sobo ni kisa bo. Bakha kano je rasta ba pothikate akhol ni kiri, unnoti bo jaiga thang. 200 plus borok thwikha chini Bangla, Chakma, Marma, Tripura, Moko. Hello, khulumkha jotono, welcome back to my channel. So first ang sana chini Bangladesh ni situation barai to, chini Bangladesh ni situation tamo hamya because chini all the time chini Bangladesh dayo hamya wngwi tongo. Je student protest wngwi tongmani 2024 salni simi tabukbo chini Bangladesh dayo protest choli tongo. Rape le miya oksani gotona jodi satai kalaio hinkai. Bangladesh ni je teacher rok tong, so abono lagwi bo situation abono control wngkha. Teacher rok bo tabuk rasta go nakhorwi bokbo protest khai tongkha because bongni je job obono ka mungkhai tini college wnglang tini mungsa problem wngkhai, so omno lagwi borok protest khai tongo. Tei protest isa khaima tongdok hinba churuk sio je chini iro tabuk PM kwrwi, kuno sorkar kwrwi. Ni bagwi borok curiosity wngo chini dabi omo puron khaini bagwi. Sorkar tongo, PM tongo, je decision rogwi tini ekta problem solve khaimano. So omtwi kosol wngjiya. Doctor Yunus je Nobel joy khaijak bo, bo kyo i sorkar no emergency sorkar, ontorbortikalin sorkar hinble. Ibono kaisa bo maniya i sorkar no bo, tabukni i sorkar no kaisa bo borok maniya. O maniya ni karone borok curiosity wngwi social media dayo borok phaiwi tini bo express khaio. All the time chini tabuk protest cholio. Miyok sani gotona chate kalaio hinkai. Wow. Thamin. Mane thamin phaio chini. Emon wngjak je ekta independent wngwi ekta borok job ni bagwi je preparation lano job khainani. So omno bo tabuk borok tabuk wansugwi ma tongkha. Amo chwng borok no se kiri tongthai. Borok borok no se kiri ma tongo. Tini hiba jaiga jaiga rogo lutpat, dukan pat lutpat wngdo, bank lutpat khaido, dukan rogo oroni ri chum churuk dok churi khai tilangdok. Tini mungsa jwk ani mandwi khwntwi all everything tabuk churi wngwi thangkha. Ang le bakha kao chini Bangladesh dayo tabuk virus cholio. So, i virus wngkha de, i virus ni bumung wngkha de borok. Ibo tabuk pura virus ni kosol se wngwi tongkha, je borok no se tabuk kiri thai nungni yaplai seyo rasta go parogo ba kirio twi ma borok no, borok no se kiri tongthai. Horogo, horogo bad rwkha salogo bo se tabuk rasta go pothikate akhol ni kirio. Bai buji phaiwi nono, nono phaiwi nono bo phaino tong phaino salogo se horolai aro saliya. Oro thani oro hemni tabuk birat difficulty wngwi tongkha, so nok nugwi tongkha na. Ang bo bai nogo nogo se ang video khaijao, ang thaima ta wngkha sidaya. Nogo nogo se video khai tongjao, so mama bo isok allow khaya ano baire rogo holnani, baire akhol rwnani. Limit khai se ang bazaro mandwi rok lani thangkha se ang thango. Kali sorkar phaikha Doctor Yunus ni, bo phai bo tabuk chini desh dayo omtwi kosol hai kai ang samaya ko tabuk jora lai je development wngkha chini Bangladesh kwbang unnoti porjayo thangkha hinwi. So omtwi kosol jokhon wngya ang khai tani sani. So omtwi kosol khai aichugo chini Bangladesh kunudan wngya kho. Down dai se thangdok, down dai se thangdok. Je chini je study students rok tong, to kam khai lekha pora ma khai no. Tabuk borok e jinis no borok palwi se thangkha. Acha no borok romwi maya je sobo chaya, sobo ni kisa bul. Bakha kano je bungni bo kisa bul tongnai, students rok ni bo kisa bul tongnai. Ang suppose example sana. Students rok ni bo kisa bul tongnai, bakha kao je tini i ontorbortikalin sorkar rokni bongni bo kisa bul omtwi bakha kao. Bangladesh dayo tabuk pura ekta confusing ekta, chini desh confusing dayo cholio. Chwng berok masa borok rok lai aro besi gam khaiwi tongjana chini Bangladesh ni borok rok. Because tabuk emon situation wngo je churuk sio je tabuk hai kai sorkar kwrwi nijini ichhani mote borok tabuk cholio. Omni bagwi kaisa no bo kiriya, borok tak police no bo hoda kiri. kiriya, police no bo romwi bui tukhumwi kalang mana kha chini Bangladesh thaio. Agini je PM tong Sheikh Hasina khaijak ni khon bo mistake khaijak, bo bini mistake tongoi kisa bo mistake tongo to. To bini mistake tongo thani to tini chini Bangladesh down daio thangwi. Iyo student protest choli phuni je kabang borok thwika, 200 plus borok thwika chini Bangladesh daio. Mistake soboni obo o PM tongphuni Sheikh Hasina ni. So o churuk so bongni obo mistake tongo ta. Noile aswk jon borok tani bai thwijak kha bo sorkar, ontorborti sorkar bo phaikha, indigenous borok rok tong kisa chini iro bo effect nangkha, phaikha. Chwng je Bangladesh jaga tong, chini Bangladesh jaga bo indigenous borok tongo, ekta Adibasi borok tongo, Chakma, Marma, Tripura, Mokok tongo. So ibno bo compare khaikha, wngtwi situation wngwi. Thik to age age rok ni tei compare ekta khaio. To je emti student protest wngwi je emti gotona wngkha. So kisa kabang wngkha ble, ekdom kabang wngwi thangkha ble. Je indigenous iro borok tong bakha ka je imo Bangladesh jaio tongnani imo capability ya, bo iro tongni jogo ya. Imi bokno i Bangladesh deni bahir khai se holtai. News rogo bo omtwi hai phaijak je chini indigenous borok rokno ironi akolwi holnani hinwi. Bo bakha kao je i borok alada ekta borok. Phan mankha to PM kwrwi kha, sorkar kwrwi kha, borok je ja ichha moto ba phari glak. Chini je indigenous borok tong, Chakma, Marma, Tripura, Mokok je phung tong, imo jokhon all together wngwi thang ekta je power phai. So omni bagwi phari glak je are khaiwi chwngno i desh ni bahir khaini bagwi. Situation wngwi tongkha chini Bangladesh thaio, but chwng chini ijangni je borok tong, tini Tripura borok baksa baksa, tini all indigenous borok chwng baksa baksa khai wngwi ma tongo. And ang bo nukha chini iro je are khaiwi Sheikh Hasina are khai thanai por nukha je jega jega rogo, mondir rogo, omtwi hai khai pairwkha, pairwkha nukha, mane chini borok rok le indigenous borok le chini borok o jora rogo borok rok kabang baksa baksa khai tonglaijak. So social media pho hi tini baksa khai tongo hinkhai bo nungglak je chu o acha imro bo weak ya bole bo bo strong se bole so omno bo present ma khaio. De borok tabok chwng borok no se kiri kiri ma tong. So hambai, thank you so much. Jino naikha like khe comment khe subscribe khe.